Национ телеуынынады эфиры хабӕрттӕ нӕ республикӕйы абон цы рцыд, уый тыххӕй уын радзурдзынӕн ӕз Биджелты Бертӕ. Фӕрнӕйдзаг ут! Хуссар Ирыстоны журналисттӕ бабӕрӕг кодтой Цӕгат Ирыстон, фембӕлдысты се мкусджытимӕ, республикӕйы разамындимӕ, федтой раззагдӕр куыстуӕтты архайд. Фӕстӕдӕр та базонгӕ сты национ телекомпаниимӕ. Лӕхъир асфальт кӕнӕ та донгонд фӕндаг Фыййаджы былӕй Рассветы хсӕн фӕндагаразджытӕ къӕвдайы цыхцырджыты бынмӕ ӕвӕрдтой асфальт. Цас фаг уыдзӕн, уый диссаг нӕу. Диссаг у, цалцӕгӕн ма сын ӕхца исчи ратдзӕн. Уарзондзинады цӕхӕр куы ссудза, уӕд иуварс ма алӕу. Республикӕйы зӕрӕдты хӕдзары уыдис чындзӕхсӕв дӕр ӕмӕ чызгырвыст дӕр. Цы амоны нӕ ныхас, уый ныртӕккӕ базондзыстут. Банхъӕлмӕ кӕсут иучысыл. Абон нӕ республикӕмӕ сӕмбӕлдис Хуссар Ирыстоны журналистты делегаци. Йӕ сӕргъы республикӕйы информаци ӕмӕ мыхуыры комитеты уӕнгтӕ. Уазджытӕн бацӕттӕ кодтой цымыдисаг программӕ. Бабӕрӕг кодтой мемориалон комплекс Барбашовы фӕз ӕмӕ Национ музей. Фенын сын кодтой республикӕйы куыстуӕттӕй иу. Пресс-туры рӕстӕгмӕ Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны ӕмгуыстады фарстатыл ӕрныхас кӕныны нысанимӕ арӕзт ӕрцыд тымбыл стъол. Архайдтой дзы дыууӕ республикӕйы уацхӕсджытӕ ӕмӕ рауагъдадты минӕвӕрттӕ. Фӕстӕдӕр та уазджытӕ бабӕрӕг кодтой национ телекомпани. Дыууӕ Ирыстоны фембӕлд саразыныл бацархайдта Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы мыхуыр ӕмӕ дзыллон коммуникациты комитет. Куыд зонут, афтӕмӕй ӕрӕджы Хуссар Ирыстоны ахӕм балцы уыд цӕгатирыстойнаг делегаци дӕр. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ бабӕрӕг кодтой сывӕллӕтты ӕртӕ дзӕбӕхгӕнӕн лагеры. Ӕргом здӕхтой алы фарстамӕ дӕр. Уагдӕттӕ канд зынгсирвӕзтыты ӕмӕ эпидемиологон домӕнтӕн хъуамӕ дзуапп ма дӕттой, фӕлӕ ма сывӕллӕтты лагертӕ хъуамӕ ӕххӕст уой ирхӕфсӕн ӕмӕ ахуырадон программӕтӕй. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты минӕвӕрттӕ бабӕрӕг кодтой ӕртӕ лагеры – Металлург, Тӕмискъ ӕмӕ Звездочка. Уымӕй уӕлдай ма 105 ныййарӕджы хсӕн сарӕзтой ӕрфарст. Базонын сӕ фӕндыд, лагерты ӕдасдзинады ӕмӕ ӕндӕр домӕнтӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уый. Фылдӕр ӕргом аздӕхтой, се нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы сывӕллӕттӕн уавӕртӕм. Цы хатдзӕгтӕм ӕрцыдысты, уыдонӕй сӕ зӕрдӕ райы. Къамисы уӕнгты хъуыдымӕ гӕсгӕ нӕ республикӕйы лагертӕ дзуапп дӕттынц домӕнтӕн. Цы фиппаинӕгтӕ рабӕрӕг кодтой, уыдон та хӕстӕгдӕр рӕстӕг аиуварс кӕндзысты. Бӕргӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй ма уыцы лӕмбынӕг куыд ӕркӕсиккой разамонджытӕ дӕр, цӕмӕй ахӕм лагертӕ фылдӕр уой нӕ республикӕйы, цӕмӕй сывӕллӕттӕ, фылдӕр сывӕллӕттӕ сӕ бон уа сулӕфын сӕрдыгон Ёмӕ, ӕвӕццӕгӕн ма не ргом раздахын хъӕуы се ппӕтӕн дӕр, цӕмӕй бирӕ сывӕллӕттӕ афтӕ улӕфой сӕрдыгон. Алы адӕймаджы бартӕ дӕр хъуамӕ ӕххӕстгонд цӕуой. Уый хауы, ахӕстоны чи бады, уыдонмӕ дӕр. Хъуыддагмӕ лӕмбынӕг кӕсы адӕймаджы барты хъахъхъӕнӕг ӕхсӕнадон къамис. Уый фӕдыл арӕх саразынц басгӕрстытӕ, бабӕрӕг кӕнынц, зӕгъӕм, ахӕстӕттӕ. Сӕхи цӕстӕй фенынц, ахст адӕм цы уавӕрты цӕрынц, уый. Ацы хатт къамисимӕ абалц кодта не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Константин Добженскийӕн стӕрхон кодтой Уголовон кодексы 159 статьямӕ гӕсгӕ цӕстфӕлдахӕн митӕ. Цыппар азы ахӕстоны баддзӕн карз уавӕрты. Уӕвгӕ ахӕм ран фыццаг хатт нӕй. Раздӕр ма куы уыд ахӕстоны, уӕд фӕцалх хуыйӕджы дӕсныйадыл. Уыцы зонындзинӕдтӕ дыккаг хатт дӕр та бахъуыдысты. Мы шьем пододеяльники, то есть постельное белье. Вот сейчас шью окантовку на пододеяльник, на сборку пододеяльников. А профессию здесь освоили? Да, профессию я освоил еще, как бы сказать, первым сроком, когда отбывал на общем режиме. И освоил. Было интересно, как бы, по швейному производству. Пошел учиться в училище и как бы закончил училище на швейню и на наладчик швейного оборудования. Карз уавӕрты ма Константины хуызӕн ам бады 700 адӕймагӕй фылдӕр, уӕззау ӕмӕ иттӕг уӕззау фыдракӕндтыты тыххӕй. Йӕхи сраст кӕныны фадат дзы ис алкӕмӕн дӕр, фӕллойы руаджы. Цы куыст кӕна, уый та алкӕмӕн йӕхи бар. Зӕгъӕм, ацы ахӕстонӕн ис хи дзулфыцӕн. Ныртӕккӕ дзы сабыр у, фӕлӕ ӕхсӕвы мӕлдзгуыты гуыббӕттау базмӕлынц. Ӕрвылрайсом ахст адӕмы фынгыл хъуамӕ ног фых къӕбӕр уа. Ахст адӕмы уавӕртӕм бӕстон цӕстӕнгас ис. Ацы хатт ахӕм нысанимӕ бынатмӕ сӕмбӕлдысты адӕймаджы бартӕ хъахъхъӕнӕг ӕхсӕнадон къамисы уӕнгтӕ. Йе сконд сты Ирыстоны зындгонд адӕм. Иртасджытӕ сӕхи цӕстӕй федтой, ам никӕй бартӕ ничи дӕлдзиныг кӕны. Мах ардӕм ӕрбацыдыстӕм, цӕмӕй фенӕм, мӕнӕ ахӕм рӕтты нӕ адӕм цы уавӕрты цӕрынц, цавӕр цӕстдард сӕм и, медицинон ӕххуыс сын куыд кӕнынц, хӕринаг сын куыд дӕттынц ӕмӕ цы хӕрынц, цы уавӕрты цӕрынц. Ахӕстоны разамынд куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй фӕллойы фӕндагыл ноджы фылдӕр адӕм ӕрлӕууиккой. Уымӕн сӕм фадӕттӕ дӕр ис, сарӕзтой хъӕдгуыстгӕнӕн ӕмӕ хъӕдӕй дзауматы цехтӕ. Ӕрмӕст сын сӕ продукцимӕ рады ничи лӕууы, ӕлхӕнджытӕ йын фаг нӕй. Алы хуызы мебель аразын, детский садиктӕн, скъолатӕн, беседкитӕ кӕнӕн. Там ӕнӕмӕ ес блочный цех дӕр, ес металлоконструкций цех дӕр. Зарплата есунцӕ, ничи зарплаты хецӕн тукани ӕлхӕнунцӕ часовой. Ӕрвылмӕй йӕ куыстӕн ахӕстоны уӕвӕг исы мызд. Закъонмӕ гӕсгӕ ӕппынкъаддӕр бӕрцӕй ныллӕгдӕр нӕу. Уый ма сын уӕлӕмхасӕн фадат у, сӕрибар царды сӕм чи ӕнхъӕлмӕ кӕсы, уыдонӕн ӕххуыс кӕнынӕн. Хъулаты Юрий, Джиоты Николас, Пхалагаты Светлана, Игорь Войцеховский, Чочиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ахст адӕмы бартӕ хорз, фӕлӕ хӕдтулгӕты шофырты бартӕ та чи бахъахъхъӕндзӕн? Цӕмӕн афтӕ зӕгъӕм, уый ныртӕккӕ бамбарын кӕндзыстӕм. Цы видеокадртӕ уын равдисинаг стӕм, уыдон нӕм абон ӕрбарвыстой Фыййаджы былы цӕрджытӕ. Цӕвиттон, изӕрдӕм цы къӕвда рацыд, уый уӕ алчидӕр федта. Фӕлӕ ӕрдзон фӕзынд Фыййаджы был ӕмӕ Рассветы хъӕуы хсӕн фӕндаг аразджыты цӕстыты рӕзты рацыд. Ӕндӕр сӕхсӕхгӕнгӕ доны цыхцырджыты бын асфальты вӕрӕн куыд хъуамӕ уа? Раст мӕнӕ ацы кадрты куыд ис, афтӕ. Кусджытӕм къӕвда нымады дӕр нӕ уыд. Тӕвд асфальты фӕлтӕртӕ доны сӕрыл калынӕй сын бауромӕн нал уыд. Цастӕ фидар фӕндаг уыдзӕн, ууыл дӕ уӕдӕ уӕхӕдӕг ахъуыды кӕнут. Ӕнӕуый дӕр бынӕттон цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ дыууӕ хъӕуы хсӕн фӕндаг лӕгӕвзарӕнӕй уӕлдай нӕ уыд. Нырма йыл доны змӕст асфальт куы байсӕрдой, уӕд хъуамӕ цы уа? Бафтаудзыстӕм ма уыимӕ, республикӕйы разамынд ныртӕккӕ фӕндӕгты арӕзтадмӕ уӕлдай цӕст дары. Фӕлӕ ахӕм фӕсвӕд рӕттӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕнӕзынгӕйӕ аззайынц. Ӕмӕ уӕд къӕвдайы малты асфальт ныккалын дӕр цы хъыгдары? Телеканал Осетия-Ирыстон, стӕй фӕллой ӕмӕ социалон хъахъхъӕнынады министрад бакуыстой иумӕйаг проектыл. Алы майрӕмбон дӕр бацӕттӕ кӕнӕм видеоӕрмӕджытӕ сидзӕр сывӕллӕтты тыххӕй. Зӕрдӕ дарӕм, не рмӕджы фӕстӕ дзы искӕй кӕй бафӕнддзӕн йӕ зӕрдӕйы хъарм искӕцы сывӕллонӕн балӕвар кӕнын. Уыцы нысанимӕ та ӕвдисӕм мӕнӕ ацы ӕрмӕг дӕр. Хӕмпус чысыл къӕхтӕ ӕмӕ гыццыл харбызты хуызӕн рустӕ. Георги бакастӕй арсы лӕппыны хуызӕн у. Куыддӕр сывӕллӕтты хӕдзарӕй бакъахдзӕф кодтам, афтӕ йӕ уайтагъд нӕ къухтӕм бафӕндыд. Тынг ныббуц йӕхицӕй, раст нын цыма не рбацыды сӕр ӕмбӕрста, уыйау. Ӕртыккӕгӕм сентябры лӕппуйыл сӕххӕст уыдзӕн дыууӕ азы. Йӕ райгуырды фыццаг бонтӕй фӕстӕмӕ ацы сывӕллӕтты хӕдзары цӕры. Бӕрӕггӕнӕг ӕм иунӕг хатт дӕр ничи ӕрбацыд. Ӕвӕццӕгӕн, уый тыххӕй баппары йӕхи адӕймаджы хъӕбысмӕ. Дохтырты ныхасмӕ гӕсгӕ сывӕллон иучысыл фӕстейӕ аззад йӕ физикон миниуджытӕм гӕсгӕ, фӕлӕ чысыл Георги уыдӕттӕ нӕма ӕмбаргӕйӕ цин кӕны йӕ алыварс дунейыл, хъазӕнтыл, ирд дзаумӕттыл, сапондоны тапустыл. Уӕдӕ хӕрдцух дӕр нӕу. Бон фондз хатты сывӕллӕттӕ ӕрбадынц фынджы уӕлхъус. Зылдцух дӕр не сты, ис сӕм цӕстдард. Фыццаг бакастӕй цард сӕрӕвдауы, фӕлӕ сӕ ӕцӕг рӕвдыд кӕмӕй хъӕуы, уыдон сӕ фарсмӕ не сты. Нӕй сын фыд, нӕй сын мад дӕр. Уыцы зынбӕрнон, фӕлӕ Хуыцауы уарзон хъуыддагмӕ йӕхимӕ райсын та ӕрмӕстдӕр стыр ӕмӕ рӕдау зӕрдӕйы хицау адӕймагӕн у йӕ бон. Кӕд не хсӕнады ахӕм исчи разынид. Гӕззаты Зӕринӕ, Тинатин Музашвили, Дедегкаты Сергей, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ӕвӕццӕгӕн ма иу ахӕм уӕрӕсейаг дӕр нал баззад, райсомы бонмӕ чи не нхъӕлмӕ кӕсы. Нӕ иугонд командӕ футболӕй фембӕлдзӕн Хорватийы футболисттимӕ. Кӕй бауырныдтаид, нӕ футболисттӕ дунейы чемпионаты иу цыппӕрӕм хаймӕ рацӕудзысты, уый. Фӕлӕ нӕ командӕ нӕ бӕстӕйы цӕрджытӕн стыр бӕрӕгбон сарӕзта. Уӕлдай ӕхсызгон ацы хабар уыд ирон адӕмӕн, уымӕн ӕмӕ йӕ сӕйраг тренер у не мзӕххон Алагирӕй рацӕуӕг Черчесты Станислав. Куыд цин кӕнынц алагирӕгтӕ ӕмӕ куыд ӕнхъӕлмӕ кӕсынц райсомы хъазтмӕ, уый базыдта нӕ алагираг уацхӕссӕг Гогаты Марат. Ӕвӕццӕгӕн, ацы хабармӕ иуылдӕр бирӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты. Уӕрӕсейы иугонд командӕ финалы цыппӕрӕм хайы, фыццаг хатт 32 азмӕ. Уый та ӕрмӕстдӕр йӕ фӕрцы. Уӕрӕсейы командӕйы сӕйраг тренер Черчесты Станиславы. Не мзӕххон, Алагирӕй рацӕуӕг. Уым Станислав рагӕй фехъуыстгонд ис, ӕцӕг стъалыйы хуызӕн. Ам райгуырд, ахуыр кодта ӕмӕ бӕллыд футболӕй стыр фӕзыл хъазынмӕ. Уыцы бонтӕ мидбылхудгӕ сӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕнынц Черчесты Станиславы ахуыргӕнджытӕ. Фыццӕгӕм къласӕй фӕстӕмӕ дӕр ахуыр кодта тынг хорз. Уый сӕ бинонты хъӕды уыди, ӕвӕццӕгӕн. Се ппӕт дӕр уыдысты ахӕм зондджынтӕ, куыд ӕй зӕгъон, сӕ хӕс ӕххӕст кодтой фондзы онг. Хъазгӕ дӕр кодта футболӕй, ома йе мбӕлттӕй хицӕн нӕ кодта. Адӕймаг цы бауарза, уый кӕронмӕ куы ӕххӕст кӕна, уӕд уый стыр хъуыддаг у. Ацы уынгтӕ дзурын куы зониккой, уӕд раздӕр хӕстыты хабӕрттӕ ракодтаиккой футболон тохтӕ. Йӕ архайджытӕ ныр дӕр ма хъазты коймӕ суӕнгрог вӕййынц. Цин кӕнынц, Славичы арӕх телевизорӕй кӕй ӕвдисынц, ууыл. Мадӕли уыцы дуар хъахъхъӕдта, уӕд зындӕр дуар уыди, тӕккӕ рӕсугъд дуар уыдзӕн. Уыдӕфтӕ дӕр ахӕмтӕ нӕ уыдысты, рудзгуыдӕфтӕ. Ме мурдӕм къуырдтой. Мӕ уӕхста. Йӕхицӕй вратар арӕзта. Иу хаттӕй-хатт рудзынг дӕр асфелӕм загъд нӕ кодтой. Гайты ма арӕхсы, зӕгъгӕ. Ӕмӕ дзы нӕ сӕрбӕрзӕндты хӕссӕм Гайты ма ахӕм лӕг. Фыццаг хъахъхъӕдта йӕхи дуар, ныр та Уӕрӕсейы дуар. Цыфӕнды куы куса Черчесты Станислав, алцыдӕр мемӕй агӕпп кӕны. Йӕ рихиты кой йын дунейы койаг сси. Иууылдӕр сӕ ныфсытӕ семӕ бӕттынц. Йӕхӕдӕг дӕр афтӕ. Ӕрыгон куы уыди, уӕдӕй нырмӕ сӕ дары. Йе мбӕлттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй Станислав рагӕй хъуыдытӕ кодта, дуаргӕс ӕви хъахъхъӕнӕгӕй хъаза. Йӕ фыдимӕ-иу бакуыста, йӕ фӕллад та уагъта фӕзыл. Лӕппуйӕ уыди ӕгъдауджын. Хъуыддаг куы кодта, уӕддӕр йӕ агуывзӕйы нозты бӕсты ӕхсыр уыдис. Ныр йӕ командӕ дӕр ахӕм у, рӕстдзӕвин ӕмӕ тыхджын. Ныртӕккӕ Черчесты Станиславы хӕдзары ничи цӕры, фӕлӕ сыхӕгтӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй бинонтимӕ уый ардӕм арӕх ӕрцӕуы. Уыдон та йӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ӕмӕ йӕ бирӕ уарзынц. Сӕрыстыр дзы сты, ахӕм ӕнтыстдзинӕдтӕ нӕ иугонд командӕйӕн йӕ къухы кӕй бафтыди, уый. Алагиры ӕвдайӕм ӕзты ӕмӕ ныр дӕр футболӕй фылдӕр ницы уарзынц. Черчесты Станислав райдыдта футболон клуб «Спартак» Алагирӕй. Уым йӕхи ӕнтыстджынӕй равдыста. Стӕй йӕм фӕдзырдтой «Спартак» Дзӕуджыхъӕумӕ. Уырдыгӕй та йӕ фӕндаг акодта Мӕскуымӕ. Йӕ мад йӕм цардимӕ нырма гас куы уыди, уӕд фӕхуыдта нӕ Славики куы ссыди, уӕд нӕ ӕнӕхъӕн сыхӕй фӕхуыдта, ам-иу фӕбадтыстӕм, ам-иу вопростӕм-иу фӕлӕвӕрдтам. Цалдӕр взаг-иу зыдта, англисагау, ну, немыцагау. Йӕ мад мын йӕ кроссовкӕтӕ балӕвар кодта, дзабыртӕ. Нӕ размертӕ иу сты, мадам, ды, дам, Славикы уарзыс, переживать кӕныс, куыд хъавзы, ууыл, мадам, йӕ номыл, дам, сӕ дарӕс кроссовкӕтӕ. Алагиры чемпионаты бонты ӕцӕг бӕрӕгбон рауайы. Ӕппӕт бӕстӕимӕ финалы цыппӕрӕм хайы адӕм сӕ зӕрдӕтӕ дарынц командӕйыл ӕмӕ Станиславӕн йӕхиуыл. Нӕ командӕ уӕлӕмӕ систа къӕхтӕй. Сиснӕ кодта ӕмӕ размӕ цӕуынц, ӕмӕ размӕ цӕуй дарддӕр. Мах арӕх юмор тымбыл кӕнӕм не мбӕлттимӕ, фӕкӕсӕм футболмӕ. Мӕ куы рамбулынц, уӕд, уӕд фӕхъӕр кӕнӕм ирӕттӕ размӕ. Райсом ӕнӕхъӕн Алагир ӕрбамбырд уыдзӕн культурӕйы галуаны. Уӕрӕсе ӕмӕ Хорватийы хъазтмӕ кӕсдзысты иумӕ стыр экраныл. Уый размӕ скувдзысты, цӕмӕй фӕуӕлахиз уӕм. Афтӕ куы рауайа, уӕд стыр куывд сараздзысты ӕмӕ бӕрӕгбонмӕ ӕгас Ирыстон цӕрджыты ӕрхондзысты. Гогаты Марат, Александр Левченко, Ирыстоны хабӕрттӕ. Футболыл иузӕрдионтӕн бынӕттӕ цӕттӕ кӕнынц Дзӕуджыхъӕуы дӕр. Байгом уыдзысты горӕты фӕлладуадзӕн сӕйраг парчы. Ахӕм уынаффӕ рахаста Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Ӕлбегаты Барис. Ӕвдӕм июлы кӕй фӕнда, уыдоны се ппӕты дӕр хонынц чемпионаты финалы цыппӕрӕм хаймӕ бакӕсынмӕ. Куыд ӕй зонут, афтӕмӕй фембӕлдзысты Уӕрӕсе ӕмӕ Хорватийы футболисттӕ. Нӕ спортсменты сӕйраг тренер, нӕ раздӕры ӕрмӕджы хъайтар Черчесты Станислав. Футболон фембӕлд ӕвдисдзысты чысыл сценӕйыл, ракушка кӕй хонынц, уым. Адӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц изӕры фарӕстӕм сахаты рдӕгмӕ, хъазты райдианӕй чысыл раздӕр. Абон ма Дзӕуджыхъӕуы райдыдта хъуыстгонд футболист Олисаты Аланы номыл турнир. Архайынц дзы нӕ республикӕйы алы районтӕй ӕмӕ горӕттӕй аст командӕйы. Ерыстӕ цӕудзысты ӕртӕ боны. Фыццаг бон уал фембӕлдысты Хӕххон-металлургон институты командӕ ӕмӕ къорд Джанрос. Хъазт ахицӕн ӕртӕ дыууӕ хыгъдимӕ. Фӕуӕлахиз Джанрос. Нарты хъӕуы ӕвзыгъд лӕппутӕ та сӕ тыхтӕ фӕлвӕрдтой дзӕуджыхъӕуккаг командӕ Ирыстоны ныхмӕ. Хъазт фӕуыдаид хӕрӕгсастӕй, фӕлӕ уӕлӕмхасӕн рӕстӕгмӕ пенальтиты руаджы Нарты хъӕуы командӕ фӕуӕлахиз ӕмӕ хъазт 4-3 хыгъдимӕ ахицӕн. Цард Алан уыди тынг дзӕбӕх лӕппу, йӕ зӕрдӕйы гом алкӕмӕн дӕр, йе ркъайыл чи йӕ зыдта, бафӕрсут ӕмӕ йӕ зӕрдӕ алкӕмӕн дӕр гом кодта, алкӕмӕн дӕр ӕххуыс кодта, мӕнӕ ирон лӕппу ци уый уыди. Афтӕ. Ӕвзӕрӕй дзы ничи ницы зӕгъдзӕни. Мӕ ӕвӕццӕгӕн ын ӕхсызгон дӕр уыдзӕни, мӕнӕ ахӕм соревнованиты йӕ номӕй кӕй конд вӕййынц, ахӕм. Бинонты уарзондзинад ӕмӕ иузӕрдиондзинады боны агъоммӕ республикон зӕрӕдты хӕдзар Узӕлды сарӕзтой чындзӕхсӕв. Михаил ӕмӕ Марина Зайчик сӕ цард баиу кодтой ӕмӕ сарӕзтой чындзӕхсӕв сӕ хиуӕтты ӕмӕ ӕрдхӕрдты хсӕн. Алцыдӕр рауад куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Чындзӕхсӕвы макияж, урс къаба ӕмӕ сиахс костюмты. Ацы ног бинонтӕ хӕдзары фыццаг не сты. Сӕ цард дзы ныридӕгӕн баиу кодтой авд къайы. Цӕуы сыл 60 азӕй фылдӕр. Фӕлӕ ацӕргӕ адӕмы хӕдзары директор Хъӕцмӕзты Фатимӕ куыд зӕгъы, афтӕмӕй сын сӕ азтӕ цӕлхдур не сты. Чындзӕхсӕв саразынӕн сын баххуыс кодтой горӕты цалдӕр куыстуаты. Бӕрӕгбон ресторанты арӕзтӕй ӕвзӕрдӕр нӕ рауад. Ӕппӕт бинонтӕн дӕр зӕрӕдты хӕдзары хицауад скодта зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, бинонты уарзондзинад ӕмӕ иузӕрдиондзинады бон Уӕрӕсейы бӕрӕг кӕнынц ӕстӕм июлы. Баст у Петр ӕмӕ йӕ бинойнаг Февронияйы кадӕн. Абон Зӕрӕты хӕдзары ис стыр бӕрӕгбон. Канд Уӕрӕсейы нӕ, махмӕ дӕр ӕнхъӕлмӕ кастысты ацы бӕрӕгбонмӕ, фӕлӕ ма Зӕрӕты хӕдзары заботӕй узӕлды уыдзӕн абон стыр чындзхаст. Чындзхаст ви чындзырвыст, уый тыххӕй мӕ дыууӕ дӕр ацы хӕдзарӕй сты, лӕппу дӕр ӕмӕ чызг дӕр. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты аивӕдты факультеты студенттӕ равдыстой сӕ дипломон спектакль. Сӕ рауагъдон куыст бахъахъхъӕныны тыххӕй фӕсивӕд равзӕрстой Максим Горькийы зындгонд пьесӕ «На дне». Спектакль сӕвӕрынмӕ сӕхи цӕттӕ кодтой ӕнӕхъӕн афӕдз. Фыццаг семестры студенттӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты, ахуыргӕнджытӕ сын цы спектакль равзӕрстой, цӕмӕй уый сфидар кӕной. Дыккаг семестры та куыстой сценарийыл ӕмӕ равдыстыл. Ӕрыгон артисты ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы пьесӕ равзӕрстой уымӕн ӕмӕ зӕрдӕхудт, стӕй фыдӕнхъӕлы темӕтӕ алы рӕстӕг дӕр ахсджиаг кӕй сты. Ӕппӕты вазыгджындӕр у кӕронмӕ цӕуын ӕмӕ цӕлхдурты раз ма фӕцудын. Равдысты фӕстӕ студенттӕн се ппӕтӕн дӕр сӕвӕрдзысты хицӕн бӕрӕггӕнӕнтӕ. Ӕртыккаг курсы ахуырдзаутӕ хъуамӕ бацӕттӕ кодтаиккой преддипломон спектакль хонӕм ӕмӕ иууыл бакуыстам, равзӕрстам Горькийы пьесӕ «На дне». Зындгонд пьесӕ у, йӕ хъуыды ныртӕккӕ ахсджиаг кӕй у, уый дызӕрдыггаг нӕу. Ӕмӕ йыл тынг зӕрдӕргъӕвдӕй бакуыстой студенттӕ. Уый уыд нӕ программӕйы фӕстаг ӕрмӕг, нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ бон фенын у нӕ телекомпанийы сӕрмагонд сайт Иристон Шталф ТВ-йыл. Мах та уын зӕгъӕм хӕрзӕхсӕв, ӕнӕниз амондджын уӕт ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут. Нӕ ног фембӕлдмӕ!